mõtelnud ma, mis nüüd küll saab õrniga lastel käes. Energiat üle arunil näib, kas neid suunata saaks. Teen kori ma, panen lapsed laulma ja nii kõik kõigeks saab, kui kas jõud üle käib, vajan abilist vaid. Mida sa teed, need on minu lapsed. Sul on neid ju veel. Sa võtad neid ära ebausal teel. Ära aja! Omni suuna, kaude aamus, heliseb väljadel, homme, if you love me, magnifikaat, gloria, open to my eyes, Taaveti laul, number 104, Taaveti laul, number 127, Taaveti laul, miljon. Kõik need laulu ma tean. Laulma ma pean, laulma ma pean, laulma ma pean. Käisin luurel. Nägin, kuidas Teo lapsed Soome viis. Appi, mis me nüüd teeme? Mis siis, kui kõik lapsed tahavad Soome? Aga viime meie lapsed Saaremaale. Saaremaal saab. Kas võled palli mängida, Saaremaal saab. Saaremaal saab. Kas kaupluses käia, kas Saaremaal saab. Ei, seda ei saa. Kas kulli ja talja, kas Saaremaal saab. Saaremaal saab. Mis lapsel vaja Saaremaal saab. Moi, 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 moi. Istun tääl üksin sving, kaikki on paha. Vatsa on tühje, ei ole nakimakkara. Üksi palater ja kaurapura ma päkine. Šašlik veri vanukas, nuudeli head cheese. Tule Mille abua, tule Urdo abua, tule Vallis abua. Sitten syö nakimakkaraa, kauraa
šašlikõri vanukas otsa on täys. Bravo! Kaikki on paha, vatsa on tühje, ei ole nakkimakkara. Üksi palater ja kaurapurama päkine. Šašlik veri vanukas, nuudeli head cheese. Tule Mille abua, tule Urdo abua. Sitten syö nakkimakkara, kaura puuroma pähkinä. Šašlik veri vanukas, vatsa on täys. Kuidas me lapsed Soomest ära toome? Helikopteriga. Meil pole selleks ju raha. Aga teeme hea tegevus kontserdi. Teile ütlemata tänulikud kõige hea eest. Rini
taga. Teistega piirevalt arves saama ja oma tunneid pean väljendama. Mälles pean alati aru saama ja palju etüüde pean vaatama. Riimandaga salatid sööma ja naerma ja nutma ja kokkasid kiitma ja kiiritu saama ja meres ujujuma ja see ongi hea. Siin koodus isegi endas Riinimandaga, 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 Riinimandaga.